Hello, sobke swagat ase Hornbill TV te. Moi Soring Raising, etia la roundup news janaole. Rajasthan laga Sikar te gang war shootout hoi kena duita manu murishe. Etu alleged firing incident te muria tu Raju Thet ase kuishe, kun Veer Taj Sena gang te criminal ekta ase kuishe police pra. Thet muria piche te tai laga supporter khan pra shutdown announce kurishe aro kuishe ki kun pra tai ke muraishe action nalua tak body tu post mortem pra nalobo koi kena. Basa koni ba phone koni kare bana kete phone kare. Teni tar ajo ke sabi. Ma ba ka sage ta dung. से सीकर जिले के अंदर आज जो भयावह दुर्घटना हुई है, जिसको गैंगवार का नाम दिया गया है, पुलिस का अभी तक कोई अलर्ट मोड नहीं है। पुलिस नाकाबंदी की बात कर रही है। अगर नाकाबंदी होती तो पुलिस किसी संदिग्ध को तो अरेस्ट करती। अभी जिस तरीके से वीडियो में आ रहा है कि चारों आरोपी सरेआम फायर करते हुए जा रहे हैं, उनमें किसी प्रकार का कोई पुलिस का भय नहीं है। और हम ये आह्वान करते हैं कि जो ये दुर्घटना हुई है, उसके खिलाफ आम जन में आक्रोश है और जब तक आरोपी गिरफ्तार नहीं किए गए, हम बॉडी का पोस्टमार्टम नहीं होने देंगे और बॉडी नहीं लेंगे। और आज से, अभी से कंटिन्यू सीकर जिला बंद रहेगा। जब तक आरोपी गिरफ्तार नहीं किए गए, जिला नहीं खुलेगा। आप अध्यक्ष जी, आप बताइए। इसमें अभी तक पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, यानी ढंग से नाकाबंदी भी नहीं है, कहीं पर भी नहीं है। इसलिए पुलिस पर एक सवालिया निशान है। और जब तक आरोपी नहीं गिरफ्तार होते, तब तक सीकर जिला बंद रहेगा और आगामी रणनीति तय करके फिर आगे के और कार्यक्रम बताएंगे। Etu shootout te Thet muria tu Lawrence Bishnoi group khan pra responsibility loishe. Facebook te username Rohit Godara pra murder laga responsibility tu claim kurishe. Police kuishe tai khan accused kunba tu identified kurishe koi kena. Firing की घटना हुई है, जैसा कि आप यहाँ पर हैं, देख ही रहे हैं। राजू ठेठ नाम का व्यक्ति है। पहले ही क्राइम में काफ़ी लंबे समय से उसका नाम सभी लोग सुनते रहे हैं। फायरिंग में राजू ठेठ को गोली लगी है और अभी मेरे पास जो सूचना है, उसकी डेथ हो चुकी है। कितने लोगों ने फायरिंग की? अभी तक चार लोगों के उस घटना में शामिल होने की हमारे पास में जानकारी है। जो फुटेज हमारे पास में आसपास के कैमरों से हमने लिए, उससे ये पता चलता है कि चार लड़के हैं, जिनमें से शायद किसी को वो जानता भी है, क्योंकि एक लड़का उससे कुछ देर बात करता हुआ दिखता है। बाकी जो डिटेल है, वो हम डेवलप करने के बाद आपको बता पाएंगे। कितने घायल हुए हैं? उसके अलावा एक अन्य व्यक्ति को गोली लगी थी, इसकी सूचना है। देखिए, ट्वीट जो आप रोहित गोदारा नाम किसी व्यक्ति का ट्वीट की बात कर रहे हैं, वो सब वैलिडिटी चेक करनी पड़ेगी कि आखिर उस व्यक्ति के क्या लिंक है, वो जानता भी है या फिर कोई ऐसे ही किसी ने कर दिया, वो सब हम पूरा डिटेल पता करेंगे। All Nyishi Students Union pra Arunachal Pradesh Public Service Commission laga paper leak kuria te solidarity express kuri kena mass rally ekta rakhishe, kote 5000 upor students aro aspirants khan part loishe. Rally tu Dera Natung Government College pra tennis court tak thakishe Itanagar te. ANSU President Nabam Dodum janishe ki 13 point memorandum Chief Minister Pema Khandu ke submit kurishe koi kena, kote demands khan tu Enforcement Department aro High Court laga monitoring probes, scam te sarkar officer khan thakia ke immediate dismiss kuri diwole, exam tu null aro void declare kuribole aro investigation complete noha tak exam nolobole lage memorandum dishe. हमारा दीदी कैसा हो? जैसा हो, हमारा चोर कैसा हो, आंसू तुम संघर्ष करो, नाबुम दोदुम तुम आगे बढ़ो, गोरा रिकम तुम आगे बढ़ो। So, ये दो व्यक्ति है जो आज इस समारोह को संबोधित किया, वो आंसू और निशी स्टूडेंट के द्वारा ना। Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance, wanna grow up once again. Na, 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 na. चोर है भाई, चोर है, APCS। बोल, लीला, बोल। बोल, बोल, लीला, बोल। आंसू तुम संघर्ष करो। हम तुम्हारे साथ हैं। आंसू तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। आंसू तुम संघर्ष करो। हम तुम्हारे साथ हैं। बोल, लीला, बोल। Not only in Arunachal Pradesh Public Service Commission, हम ये बोलते हैं, जहां तक रहा सवाल मेरा, फर्स्ट दिन से it was me। अगर हमको डाउट है बोलने से, आपका तेची पोरू चेयरमैन को पूछो या तदक नालो चेयरमैन को पूछो। हम जब कभी भी अगर CM meeting में, home minister meeting है बोलने से, I was the person 2014 तक जो इन्वेस्टिगेट करना है बोलने वाला, I was the person। हम हमेशा स्ट्रेस दिया है, हम हमेशा स्ट्रेस दिया है। इसलिए बोलता है, ट्रस्ट डेफिसिट का issue let us not make। मेरा लीडरशिप में ऐसे नहीं होगा। हम आप लोग को, हम सिर्फ सही और गलत को बोल रहे हैं। हम भी बोलते हैं कि APS, Arunachal Pradesh Public Service Commission में आपका ताके जेरांग से ऊपर इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? बेसिस ये है, आप बोलता है कि पेपर सेटिंग में आप जाके देखना, पेपर सेटिंग में बोलना है कि with codal formalities paper setter को ये करता है, प्रिंटिंग को बोलता है। हम लोग मिलके पूछना है कि सरकार को वो कोडल फॉर्मेलिटीज क्या है, सरकार नहीं बताता है। हम लोग देखने के लिए पूछना है। इतना आदमी को अरेस्ट कर रहा है, उसने SIC SP बोला था, या मैं मोरन्या गांगखा बेच रहा था, आप लोग में से कोई विटनेस बन के आता नहीं। वो मेरा चाचा है, वो मेरा मामा है, वो मेरा अंकल है, वो मेरा कम्युनिटी का है। इसलिए यहाँ में एक मोरन्या गांगखा ताम बोला दो, जब आंसू स्टैंड करे, आप लोग जानता है तो सच को विटनेस भी देना है। कोर्ट से कैसे एक्विट होता है? विटनेस नहीं होता है। यहाँ में सिर्फ प्रोसेशन, आंसू का प्रोसेशन में APCS का पेस्को को चेंज करेगा बोलने से नहीं होगा। जैसे यहाँ में हल्ला बोलता है, आप में से जो जो इशू को जानता है, जो जो आदमी को दावत है, आप उसका विटनेस भी बनना है, तब समाज चेंज होगा। This is the practical problem. Tuensang te aji Tuensang District Football Association Cup tu aji shuru hoise Loyem Memorial AstroTurf Ground te. Event laga special guest tu contractor Kejalio Rulho ahi paise. First match te Hooligans FC pra Haolang FC ke 2-1 te haraise. Etu edition laga champion tu cash prize rupees 1 lakh trophy, certificate aro medals pabo. Runners up tu rupees 50,000, certificate aro medal pabo. Best goalkeeper tu rupees 2,500, best defender tu 2,500, best midfielder rupees 2,500, highest scorer ke rupees 2,500 aro player of the tournament tu rupees 2,500 khan pabo. Tournament te 15 matches khili pabo aro grand finale tu December 12 din te lobo. Event te special guest Kejalio Rulho pra manu khan ke society te contribute kuribole janaise. The love you truly felt for the Tuensang people. Thank you so much. And along with him, Mr. Kenny and Mr. Achiba, you also had to take the off-road journey. It is a long journey from Kohima, and the road condition, you know how it is. But For the love of the people, the Tuensang people, you took time and the pleasure to reach here and to grace today's program. I welcome all the participants of this program and all the players and the audience that present here. So, Tuensang District Football Association la tournament opening day apni ahi kena apni la time dia bishi khushi pa janai di ase. Etu Tuensang District Football Association tu 1992 te establish hoise. Etu time te ami shuru time te ami executive secretary thake. Etu pasot te olop sal pasot te general secretary hoi jaise. Last te president hoi kena moi etu association tu moi chari dise. To be frank, at this juncture, chief guest matia tu poisa karne matie. Bishi organization, I'm not talking about ekta organization, particular one way. A person like me, I don't deserve this spot. Ami nijor ke question kure, chief guest manu mati ke aha ami ke. Aru bishi mati ahe de. Who am I? Manu ke jai kene teach kuribole. I'm nobody. I'm just a contractor, minding my business, doing my job with God's blessings. Chief guest matibole ahile bi ami sob nohobo koi thake. Hoile bi aji ami laga sathi Yang Dibi ami laga ghor te ahi kene ami ke approach kura bi nohoi. Team organization ahi kene ami laga ghor te log pa bi nohoi. Phone para hi ase hoile bi I said yes to him. Because I'm obligated to him as a friend. Secondly, koa nishina, ami laga father-in-law ase, late Hothong Sei Sangtam from Longkipe village. Ami laga mother-in-law ase, Atula from Chari. Ami laga maiki nam Apila. We are blessed with children from God. Isor para ami duijon ke bacha di kene ase. My children, they are a part of Tuensang. For that, I'm obligated to Tuensang district whenever I am needed. Thirdly, my obligation why I am here. Opportunity paile ami laga testimony ami kobo lage. Isor laga blessing, Isor kinika ase, kinika para ami ke bless kuri ase, etu share kuribo lage koi kene. I am 35 years old. Contractor Naga manu bishi ase. Hoile bi moi laga batch te God have blessed me so much that moi bi manu laga age te moi laga batch wise khan logot te tu competition te pari ase koi kene proud para koa nohoi, phutani para koa nohoi. Hoile bi Isor para ami ke di ase, Isor para ami ke help di kuri ase, Isor para ami ke success di ase koi kene apuni khan age te kobo lage koi kene etu apuni khan ke share kuri ase. My fellow players and everyone here, life te, we all have our needs. We all have our targets, our ambitions. Khilibole thaka bi, jutibole karne khili ase. Star player hobole athletic best di thake. In every profession, contract hobi, ami itia ami laga testimony koa nishina. Business hobi, a government servant, in every profession, Isor kam kura manu hoile bi, Without God's grace, without God's blessing, eku de success nohobo. No matter how much you cry, how much you struggle, struggle kuribo lage, struggle na kuri kene mangia ekla para na dibo Isor. It is already given, taught to us in the scripture, ask and it will be given. Etia ekta khata break thakibo aro khobor ni sai thakibi Hornbill TV. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178. Aru sobke swagat ase. Assam laga Karimganj district te aji All India United Democratic Front Chief Maulana Badruddin Ajmal laga effigy tu julaishe. Karimganj district laga BJP workers aro youth wings members khan pra aji district town laga main rasta te rally rakhishe. Ajmal laga against slogans chant kuri kena tai laga effigy julaishe. Agitators khan pra Ajmal ke tai laga controversial remarks karne warn kurishe, kun pra Muslim khan chari kena alag communities khan 40s piche te shadi nokuria age te live in relationship nohoile bi jabardast shadi khan kuri koi kena koa karne. Agitators khan koishe ki Ajmal laga remark tu Hindus khan pra practice nokure koi kena. Ajmal tu Friday din te Karimganj te shadi ekta attend kurishe, kuntu humai etu controversial statement tu dishe. Tai laga statement te tai koishe ki Assam laga Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tu popular ase aro chukri Muslim maki khan charta pasta loi kena love jihad kuribo paribo koi kena. Badruddin murdabad! Badruddin murdabad! Murdabad, murdabad! Badruddin hotao! Hushiyar bhai hushiyar! Ajmal hushiyar! Hushiyar bhai hushiyar! Badruddin hushiyar! Hushiyar bhai hushiyar! Badruddin hushiyar! Badruddin hotao! Desh bachao! Badruddin hotao! Desh murdabad, murdabad! Desh bachao! Desh bachao, desh bachao! Desh bachao, desh bachao! Murdabad, murdabad! Murdabad, murdabad! Ajmal ডাঙৰীয়া যোৱাকালি কৰিমগঞ্জত আহি হিন্দু ধৰ্ম লৈ যি মন্তব্য কৰিছে, সেই মন্তব্যৰ গৰিহণা দিছোঁ। আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সকলো স্তৰৰ কাৰ্যকৰ্তাবিলাকে বদৰুদ্দিন আজমলৰ সেই মন্তব্যক গৰিহণা জনাইছোঁ আৰু ইয়াৰ প্ৰতিবাদে আজি ইয়াত পুষ্পপুতল দাহ হৈছে। বদৰুদ্দিন আজমল ডাঙৰীয়াক মই আজি এটা কথা সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে কৰিব বিচাৰিছোঁ যে হিন্দু ধৰ্ম লৈ এনেকা বেয়া মন্তব্য না পাতিব লাগে। হিন্দু ধৰ্ম লৈ মানে য'ত ইলেকশ্যন আহে বা কিবা কোনো পাৰ্টীৰ কামত তেওঁলোক কৰিমগঞ্জত বা বৰাক ভেলীত আহে, আহি হিন্দু ধৰ্ম লৈ এটা মানে বেলেগ মন্তব্য কৰি देख रहे हैं ना, चीफ मिनिस्टर साहब को आह्वान करूंगा कि आप तो माशाल्लाह इस वक्त पूरे हिंदुस्तान के चीफ मिनिस्टरों में प्राइम मिनिस्टर मोदी के बाद आपका नंबर आ रहा है, अमित शाह जी के बाद आपका नंबर आ रहा है। हाँ, तो इसलिए आपको तो कोई कमी नहीं है। आप दो चार पांच लव जिहाद खुद कर लो, ठीक है, हमारी मुसलमान बच्चियों को भगा के लेके जाओ, कहाँ रखोगे वो जगह हम लोग को बता देना, हम आपको मिठाई देने आएंगे, हम झगड़ा करने नहीं, समझे कि नहीं? हमारी मुसलमान बच्चियों को आप भगा ले जाओ, लेकिन आप करो, अपने घर में चार पांच मुसलमान लड़कियों को ले जाओ, भगा के रखो और लव जिहाद उनसे करो, जितना शरीर में ताकत है। Kohima Heritage pra Hornbill Darts Master tu kali sam host kurishe, kuntu laga event tu Fun Tree Crew under aegis of Indian Darts Council pra organize kuri ase. Event team events champion tu rupees 1.20 lakh jitishe, runners up tu rupees 80,000 aro joint third winners tu rupees 30,000 jitishe. Malaysian Darts Association laga president Nancy Ambrose pra championship tu address kurishe aro event tu Department of Tourism pra support kurishe. Event laga champion tu Triple Ringers thakishe, runners up tu Team Career aro Dark Knights aro Metal Gear team tu joint third runners up thakishe. Singles event te Nitin Kumar tu champion thakishe, Sangam Roy runner up aro Vikehli Suho aro Suketu Ahir tu joint third aro Mohan Goel, Viral D Mehta, Shailendra Singh Dikshit aro Lima Toshi khan tu joint fifth thakishe. Event laga most promising player prize tu Nimenyo Suho jitishe, best checkout prize tu Mudit Sadani aro best leg prize tu Sangam Roy aro most 180s prize tu Suketu Ahir pra jitishe. IMD la record hisab te Kokernag chari kena Kashmir Valley te bishi part khan tu temperature below freezing point rati te experience kuri ase koi kena jani paise. Etia winter osor hoi ase aro rati la temperature Jammu and Kashmir la summer capital Srinagar te below zero girishe temperature tu Indian Meteorological Department pra koishe. M Hussain Mir kun meteorologist ase, tai pra koishe Srinagar te sobse puila bar itu winter te mercury tu -0.8 degrees te girishe. Itu la thanda pra students khan la school attendance bi affect hoi ase koi kena jani paise. Kile koile thanda pra bacha khan bimar khan bi hoi ase koishe. Jakali East Medinipur District, Nariabela bosti te bomb blast hoi kena duijon murishe aro alak khan jokhom paishe, kote ekjon jokhom pa tu bishi serious te ase. Aji itu blast hua laga jaga te TMC National General Secretary Abhishek Banerjee pra Kontai College ground te public meeting lobole thakishe koi kena janishe. National People's Party laga National President aro Chief Minister Conrad K Sangma pra koishe ki tai South Tura constituency te pra hi contest kuribo aro 2023 te pra duita seats contest nukuribo koi kena koishe. Sangma pra reporters khan ke koishe ki tai South Tura charia tu eku question kuribole laga nai koi kena koishe. In terms of contesting from another constituency, I have not decided on that yet. The party also has not decided on that yet. We will see the situation, how it unfolds. But as I said, my primary constituency, which is South Tura, is the constituency where, as of now and at the moment, I intend to contest, and I will contest from South Tura for sure. I can't give those details because that's secret, of course. So if I give that out, then I'll be giving out our plan of the party. So I cannot talk about those. The ones that you've seen, two that have resigned, are the two that were already in that list. And let's see, maybe some more will come. Etu thakishe cha thak la round up news aro khobor ni sai thakibi Hornbill.